anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad ta pu. Tumula ka, o Reyna ning banua, Aleluya. Uling ing pengaintuliran mung dela, Aleluya, sinubli yang mebie agpang king gingkas na, Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios, Aleluya. Magsaya ka't tumula, o Birhen Maria, uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu, Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatula ning mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jesselyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Veronica de Leon, Wiley, Midel, Winston, Jenna, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Paciencia and Pedro Sanchez, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducot, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ningning Paarit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Manglanlan, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May and Erica, Summer David, Shane, Kevin, Marco, and Sion Manabat, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Noli Nagman, Jason and Jane Dabu Narido, Chrising, Christopher and Karen Ustimbaste, Mary Ann Castro, Angelito, Catalina, Marlon, Ansley and Angeline Nulud, Teresita Yandok, Timothy Yandok, Beth and Junior Felix, Pedro and Josephine Serrano, Orlando Espinosa, Mildred and Hermon Jones. Para king birthday nang Joaquin Morales Jr. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layog, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Amelia Soriano, Al and Lisel Bitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minabes, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jay Carreon, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Eronimo Gatus Jr., Alan Kayanan, Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, UG and Marie Chris Sason, Allen and Manel Manglanlan, Marie Andrea de la Cruz, Rico Bessie and Chenchen Dueñas. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolus, Monique Tonggol, John Edward Mariano, Terry Davis, Joshua San Parbo, Alfredo Santa Rufina, Rina Kayanan, Yoli Malisique, Romeo Lasco, Charles Gonzalez, Alejandro Coronel, Fatima Sason, Marsing Lagman, Jane Lagman, Bernadette Nicole Palma, Paul Castro, Reyes and Ira Magtoto, Lengleng Gueco, Eirel Car David. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag. Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jose, Boy Bituin, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jesus Soriano, Jonathan, Teresa Arcadio, Every Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Eduardo, Valentina Parico, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacio, Diosdado, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasencia, Ignacio, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Michael Mendoza, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Felix, Virginia, Cuenco. Basilio Juana, Basilio Escolastica, Maria Nieves Santos, Roque Castro, Etulio Calma, Quirino Santiago Senior, Pasita Quirino, Lydia Santiago, Maria Castro, Roel Guillermo, Nel David, Maximo Raymunda, Rosario Noel Daniel, Jose Pulencio Gosum, Clarita Gosum, Juancho Quiros, Josefina Gasa, Jose Gasa, Jesus Euloia Rivera, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Ralph Aldrin N. Canilaw ning Kaingin, Masantol, kasal ya kang Mary Chanel S. David ning San Miguel, Betis, keng May 11, 2024, king San Guillermo Parish, Bacolor. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. yang mebie. Sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Pepasalamat ku uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Pepasalamat ku uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku. Aleluya. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Ini pung kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie, ausan taya pu ini Divine Mercy Sunday. At ing pamanlapit tamu ngeni king Apung Ginu, kikilalanan tamung mabie ya, busal tamu ampo king balang metung kekatamu, aduan tamu na sana maging kalupa taya naman pusu. Pusu na malapit karetang atyu king kabuban, atyu karetang daranas kasakitan. At para bang kanita lubusan ta naman a sadya ing kekatang sarili kaniting kapagmasusyan. Buklat tala ring pusu tamu, para bang kanita patawaran na kata ning Apung Ginu karing pamikasala tamu. Jesus, kekaming Dios at Ginu, pignasan mu lang kapayapan ding kekang alagad. Pagkalub mu kekami ing kapayapan ning kekang pamamatawad, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, pignasan mu kaming kapayapan, at danan mu kaming kapayapan, kambe ning metung at metung, king kekaming familia, at king kekaming parokya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, payabut mung ayatad mi king balang metung ing kapayapan ning kekang katuliran at pamakirame. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine, Filii Unigenite, Iesum Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Agnus, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipere precationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Solus Dominus, Solus Altissimus, Iesus Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, malugud a Ibpa, e mi e ikit ing Anak mung sinubling mebie, nitigkil ding gamat mi king katalindikingan na, dapot paniwalan mi ing iya ing kekaming Ginu. Mananu na sanang iting kasalpantayanan, misan metunga na kami king lugud, at gawan na kaming ating masabal king ninumang mangailangan busal mi. Maging metung ke pin sana kapamisanan, metung mu pusu at kaladua, maniwala, manalig, makirake, mitmung tulang misulu-sulu king pamamirasung tinape, at pupuri keka a kekaming Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Metung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya. Metung man karela alang sinabing ing pibandian na keya mung sarili. Ing sabla rang pibandian bandi ning komunidad. Siksian ding apostol kambe na ning e mu nanung kayupayan ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus at ding tau ginalang dongan. E makanyan-kanyan kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung man karing talasalpantaya. Uling ding ating pibandian a gabun o ating pibale-bale pemisali ra. Ding kualtang ayabli ra, darala ra la't paniwala karing apostol. Ating balang kapatad, mirarakayanan ya king abli, agpang king pamangailangan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ding memalen ning Israel, bustan mung ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang makitakut keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku ban ipasyag lang dapat ning Ginu. Pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na paintulut ing mate ku. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makikararaptanan, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula ampon magsaya. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, Pasalamat tamu king Ginu, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pamamasang ibat king libru ning mumuna nang San Juan. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya ing Kristo, Anak ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran ta la ring anak na ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan ta la ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e na la man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan, uling ing balang anak ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu, at ing kekatamung kasalpantayanan, ya ing babie tagumpe laban king yatu. Ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus, ya ing Anak na ning Dios. I Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu, dinatang ya kambe na ning danum ning keyang pangabinyag, at ning daya a bibu ning kambe ning danum ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, at ing Espiritu ya ing katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning paruminggu, ring pasbul pakasara la ketang kuartu, a nung nu la mikulung ding alagad pauli na ning takut da karing Judio. Jesus kanita dinatang ya, tinalakad ya king busal da, ngana karela, ing kapayapan manatili kekayu. Kaybat nang sinabi iti, pepakit na la karela ding kayang gamat at ing kayang katalindikingan. Ding disipulu mikapuan lang tula panakit da king Ginu. At pasibayu ngana sinabi karela, ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang sasabi iti, pengisnawan na la at ngana karela, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. Ngeni i Tomas a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang i Jesus. Inyang ding aliwang alagad, belita ra kaya, ikit me ing Ginu, mekibat ya, subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan da ring paku karing gamat na, at tagkilan king kanakung gamat ing kayang katalindikingan, e ku maniwala. Walung aldo kaybat na nita, ring alagad pasibayu atyu la king bale, at i Tomas kayabe ra ne ngeni. Ning pasbul pakakabat la, dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad ya busal da. Ing kapayapan manatili kekayu, ngana sinabi karela. Kaybat migsalita ya kang Tomas, itagkil me keni ing daliri mu, lawan mu oreni ring gamat ku. Yabut me keni ing kekang gamat, at ibili me keni ing kanakung katalindikingan. E na ka mikakaduda, nune maniwala na ka. I Tomas mekibat ya, Ginu ku at Dios ku. Jesus, ngana kaya, meniwala ka uling ikit mu ku? Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la. Dakal la pa ring aliwang wagang depatan nang Jesus at tengalan da ring alagad, dapot e la misulat kaniting libru. Dening misulat la ba kayung salpantaya king Jesus ya ing Kristo, ing Anak na ning Dios, at king pamanyalpantaya yu, magkamit kayung bie king kapamilatan na ning lagyu na. Ing mayap a balita na ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mapalyari pung menakitan la ding telephone companies kekatamu, e. Mag-umpisa inyang Easter Vigil. Siguru angga na ngeni. Uling papadala tamung text, "Happy Easter." E pu makanyan, e. Kareng greetings tamu, text messages, "Happy Easter." Gewa yu pu ita? Meme kayu pung Happy Easter greetings? Meg-receive kayu naman Happy Easter greetings? Very good. Pero kitang yu pu nanu ing buri nang sabian ning Happy Easter? Kitang yu pu nanu ing buri nang sabian potang Happy Easter, amo? Sayang pu, gewa taya ita, pero nanung kabaldugan na kaya? Yan siguru ing kekatang pigunaman ngening miras tamu kening kawalung aldo na ning Oktaba. Octave, walung aldo. Nung nukarin pigugunaman tamu, at kekatang pagmasusyan, ing kabaldugan na ning pamanyubli nang mebie ning Apung Ginu. Pota pu sasabian tamu, "Happy Easter," ing kekatamung papasyag karin, maniwala tamu, mabie ya ing Apung Ginu. Mabie ya i Kristo. Jesus is alive. Christ is risen. Christ is alive. Not only is in our midst, nune i Kristo atyu ya keka, atyu ya kanaku. Oya pu ing buri nang sabian ning Happy Easter. Nya pota sabian tang Happy Easter, it's not only a greeting, but it's also an expression of our responsibility. Nung sasabian tamung mabie ing Ginu, nukarin ing Ginung yan? Atyu keka, atyu kanaku. Nya nung ginrit da kang Happy Easter, pero e ke darala ing Apung Ginu keka, nanu ing buri nang sabian nitang greeting ku? O ini pu ing masanting tamung pansinan, e? Happy Easter, buri nang sabian, maniwala tamu mabie ya ing Ginu. Pero ninu ing Ginu a ini? Ninu ing Jesus a ini? Dimdam tamu king kaduang pamamasa nandin, king mumuna nang sulat San Juan, sabian na kekatamu, detang maniwala ne i Kristo ya ing Anak na ning Dios, ne i Jesus ya ing tinubud na ning Dios, ne i Jesus Dios ya. Oren deng tinanggap kaligtasan. Ne pu. Oren deng tinanggap kaligtasan. Na paniwalan tamu mabie ing Kristo ngeni, ya ing Anak na ning Dios. Ing buri nang sabian, kapamilatan nang Kristo, pepakit ne ing lupa na kekatamu ning Apung Ginu. At nanu ing lupa na ning Apung Ginu, nanu ing pepakit nang Kristo kekatamu, that God is mercy. Patse atin ku pung akakit, akakit ke ita pung metung a madre tamu keng diocese, neng kayi pu bibiruan ke. Ausan ke pu Emily. Emily. O, ausan me naman makanyan lagyu, ngara retang kayi, kasi e ya Miley aku. E Miley. Emily. Aganaka ke mu pu ngeni uling pisabian tamu divine mercy. Atin pung Mercy lagyu kekayu? Atin Mercy? E wari pu, kay lagyu ya pu, ne, kekatamu, Mercy. Kasanting potang ing lagyu mu Mercy, at lulto talaga ing mercy na ning Apung Ginu. Ing tutu na nini, lalaki ka man o babai ka, dapat ing lagyu tamu Mercy. Uling oyan ing Apung Ginu. God is mercy. At oyan ing dapat tamung characteristic. At ing metung a talasulan, sabi na, "Mercy is proper to God." Balamu mu e me aintindian ing mercy, ing kabaldugan na ning mercy, apart from God. Uling ing pepakit kekatamu nung nanu ing kabaldugan na ning mercy. Ala ta pung exact translation keng mercy. Deng kekatang gagamitan, lunus, pakalulu, pamamatawad, mapamatawad ya ing Apung Ginu. At oyan ing Dios tamu. At ngening kekatang pagmasusyan ning Divine Mercy Sunday, paganakan na kekatamu ning Santa Iglesia, na kabang arapan taya ing daratang. At balu tamu ing kekatang arapan a daratang, iti ating kayabe kapagsubukan, ating kayabe kasakitan. Pero arapan tamu ini, mitmung tiwala king lunus at pakalulu na ning Dios. E na sasabian kekata ning Apung Ginu, "Okay, ligtas na ko king kasakitan." No. "Ligtas na kayu king kasalanan." No. Nune, in your experience of misery, remember, there is mercy. There is God who is merciful. At potang ining lunus at pakalulu na ning Apung Ginu lalto, mayakit at makikilala nung ninu ing Dios a tutukian tamu. Kening ebanghelyung kekatamung dimdam, i Jesus, melunus ya karening kayang alagad. Balu tamu, pete re, at nanung malyari ngeni karing kayang kayabe. King bage, bayu pa miras ini, sinabi na karela, "Dumalan kong kasakitan," ngana. Ikayu man, ing delanan ku, dalanan yu mu naman. Nya sa tanyang mete ya nang gewa ra ring disipulu, o ini mikulung la. E no bisan lumual. Uling tatakut la, ila mu naman panasakitan da la at paten da la. At anyang datang i Jesus, uling na ning takut da rening tau, confused la dening kayang alagad, dinatang ya, nanu binye na? "Peace. Peace be with you," ngana. Metung pung agaganaka ku potang mangumpil ku. Pota pung kumpil, tatampalingan ta la ring anak, ne pu? Neng kaisipan ku, buri ku lang tampalingan masikan, banta migising la, ne pu? Ing pung buri nang sabian nita, itang migising ka king katutuan. Ining aduan mu na ing Espiritu miyabie keka, ini e malalagwa. Uling patse atyu ya keka ing Espiritu, magpakatatag na ka. Uling metung ya ing dalanan mu, ya pin ing minunang tinanggap king Espiritu, alang aliwa nune ing Anak na ning Dios. Nya sa dumalan ka king kayang delanan, at oyni ing kekatang dimdam. Anyang datang i Jesus, dininan na lang kapayapan. Balamu, anyang kumpil makanyan mu naman. Anyang tampalingan da katamu, sabian na ning obispo, ing kapayapan manatili keka. Magpakatatag na ka, pero atyu ka king kapayapan. At nining magdalang kapayapan a ini, ya pin ing pigkalub nang Espiritu. So, Jesus, dinatang ya, kaybat dinan na lang kapayapan, at sinabi na, "Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu naman tutubud." Ing buri nang sabian, atin lang misyun ding alagad. Isundu ra ing inumpisan nang misyun Kristo. At ini e ra gawa, nune mu king kapamilatan ning saup ning Banal a Espiritu. Inya san, kening Ebanghelyung dimdam tamu, antimo waring balamu ating kaduang pamaglalang. Nung balikan taya ing libru ning Genesis, anya lalangan ne ning Apung Ginu ing tau, pengisnawa ne kanu. Kang Jesus, king pamanyubli nang mebie, uling ing Jesus a ini, Anak ne ning Dios, iya mu naman Dios ya, nang gewa na, pengisnawa na la ding kayang alagad. Dimdam tamu yan. Bad breath ya i Jesus? Ali ya pu. Uling kayang pangisnawa, ya pin ing Espiritu. At itamu tinanggap king kayang Espiritu, o yan mu naman ing pangisnawa na dapat abau ra ring tau. At mabanglu tamu, potang ing kayapan, ing lunus, at pakalulu na ning Dios, yang saslag king bie tamu. Nya sa dimdam tamu, kaybat na lang pengisnawan Jesus, dening kayang alagad king Espiritu, tanggapan ye ing Banal a Espiritu, ngana, deng kasalanan a patawaran yu, mipatawaran la. Deng e yu patawaran, e la mipatawaran. Kang San Juan, ing sasabian nang kasalanan keni, ya pin itang pamisakwil kang Jesus. Nya sa ating pamikasala, sasakwil me Jesus. At nanu ing misyun tamu, nanu ing misyun da ring disipulus, arapan la retang misasakwil kang Jesus, bang kanita alang patugut, darala taya i Jesus karela. Darala taya i Jesus. At kapamilatan na ning lunus at pamamatawad, karin ya makilala ing mabie Ginu busal tamu. Keni pung kadua nang dake ning Ebanghelyo, dimdam tamu nung makananu i Tomas, anya sabian da reng alagad, "Ikit mi ing Ginu," ngara. E ku maniwala. To see is to believe. E wari pu itamu, ne, kaya prinsipyu taya yan, ne? To see is to believe. E ya pu malyaring prinsipyu yan kekatamu. Uling king paminyubli nang mebie Jesus, e na malyari itang ing mata yang gagamitan mu, nune ing kasalpantayanan. E ku pu balu nung kabang babasa ya nandin ing Ebanghelyo, mesaya kayu. Ne? Wa, i Tomas, akayabe ne ing Jesus. At anyang sinubli yang mebie i Jesus, e meniwala kaagad i Tomas. Buri na, atin ya pa mung akit deta sugat nang Jesus. At anyang sinabi nang Jesus, "O reni, tagkilan mu la reng sugat ku, e na ka magduda, maniwala na ka." At nanu sinabi nang Tomas? "Ginu ku at Dios ku." Itang pisyag nang kasalpantayanan, yan ing susundu tamu. At e ku pu balu nung meging masaya kayu nandin. Uli sinabi nang Jesus, "Meniwala ka uling ikit mu ku mu. Mapalad la retang e menakit kanaku, nune maniwala la." Kayabe ta pu kaya kareta? Kayabe ku pu kareta? Well, not so fast. Lawan tamu nung kananu tang mibibie talaga king Apung Ginu. Lawan tamu nung oras-oras tatanggapan tamung kayabe taya ing Apung Ginu. Lalung-lalu na karetang oras na daranasan tamu ing lungkut, pamangulila, kasakitan. Na ing miral ban kilalanan atin tamung Dios a malunusan. E wari pu reng mangatua kekatamu kanita, halimbawa, ri dara ku pu, mete na la reta. Potang ating malilyaring kasakitan, isasabian da, e ya matudtud ing Dios. E matudtud ing Dios. Nya pung malati kami neng kaibiruan mi la, e di kasi pane yang puyat kami. So, e matudtud ing Dios. Ining Dios tamu, metung yang Dios a malunusan. His divine mercy. At o ini po-promote tamu pu, potang magdebosyun tamu king Divine Mercy. Pasalamat tamu kang Saint Faustina Kowalska ning Poland. Ya pu yang mig-promote kanini at gewa neng santa ning kayang kabalen, i Saint John Paul II, anyang year 2000. At nanung panagkat na kekatamu ning Apung Ginu? Balang misa, umpisa pa mu, manyad tamung mercy. Ale? Ne pu? Lord, have mercy. Ginu, pakalulu. Potang bayu ta magkomunyon, Kordero ning Dios, pakaluluan mu kami. Manyad tang pakalulu. Santing ya pu sigurung pansinan tamu. Ot manyad tang pakalulu. At para nu karin ya ing pakalulu? Para nu karin ya ing mercy? Busan tamung kaniting kekatamung kapagmasusyan keng Divine Mercy Sunday, wa ta pung manyad tang pakalulu kekatamung isipan, aduan ta ini, bang kanita maging kawangis na katamung Kristo, mapamakalulu. Uli pu ing aduan tamung pakalulu, e ne mu kabud kalupa itang manyad kang apangan aldo-aldo. Uling ing pakalulu, ya pin yan ing katutuan nung ninu itamu. Ing metung a Kristiano na e biasang mamie pakalulu, e ne aintindian i Kristo. Nandiang mamie yang dakal a text messages, Happy Easter, e ne pa aintindian ining kayang kikilalanan a Kristong sinubling mebie. Gustu yu pung lakuan ke kekayu ining metung a istorya, at o ining kekatamung dalan pigunaman king kekatamung bie, kilub na nining panaun na ning pamanyubling mebie. Misan pu ating apat a lalaki magobra la Manila, aldo-aldo mumuli la keng karelang probinsya. So, misan aldo, Biyernes, mamalagwa lang muli, bang kanita, dasan da la ring karelang pamilya, at lumual la. Ita ing apisabi, sabi ra, abe-abe lang mag-dinner, Friday. So, king karelang pamamalagwa, tiran da la detang titinda na ning metung a magtinda kalulu. Atin la pung balamu maragul yang igu, kaybat atin karin mansanas ampong oranges. Atin yang tiran da la makanyan, misalbag la, menabu la. Atin i dugung tau, ne, inyang kakain makanyan, bulag ya pala. Kanyan-kanyan na na. Pero ila diniretsu la. Balang sake MRT. Balang miuli pin. So, inyang makasake na lang MRT, ining metung karela, e ya mipaindatun. Atin yang daramdaman a boses king kayang pilubluban. Itang lunus, uli na nitang milyari ketang tiran dang magtinda. So, ing gewa na, ketang tutuking train station, kinuldas ya. Mengapamulala la ring atlu at kinuldas ya. Kaybat minta yang sumangid, sinake yang pabalik, at pintalan ne itang tau. At inyang dasan ne dugu ita, ala man sasaup kaya. So, pakikuanan na lang tipunan detang mansanas ampo pang oranges. At sinopan ne. At kaybat na nita, ngana makanyan, "Patawaran yu kami pu. Detang kayabe ku ilang mekatud kening tinda mu." At atin yang binye, ditak a halaga, pera, sinabi na kaya, "Patawaran yu kami pu." Ngana nitang tau, "Palage ku, metung kang mayap a tau. Metung kang mayap a tau." Itamu pu siguru, balikdan tamu ing kekatamung pamanuki kang Kristo na mabie kekatamu. Atin ta pa kayang daramdaman king kekatamung kalubluban ning kekatang sarili? Atin tamu kayang pusu karetang tau na atyu keng ausan tamung misery? Pakiramdaman taya pa kaya ita? So, mamie ku pung assignment kekatamu ngan, pati aku kayabe ku. Ne pu. Kilub na nining patingapun a ini, masanting kareng pamilya yu pu, santing kabang mamangan kayu, balikan ing kekatang karanasan antimong Kristiyanu. Was there ever a time na atin kang dimdam lunus at atin kang inantabayanan a tau ketang kayang daranasan a kasakitan? Yes, divine mercy, ya pin ing lupa nang Kristo. At ing Kristo ngeni mabie ya. At ing Kristo ngeni atyu ya keka, atyu ya kanaku. Makananu yang linto ining divine mercy ngeni king bie tamu? Kabang susundu tamu ining kekatamung pamagmasusi, aduan ta king Apung Ginu, gawan na ka sa sanang mapaglunus kalupa na. Pangadi yu ku pu, pangadi yu la ring kekatang kapatad a pari, ban king pamaglakbe mi kayabe yu, paramdaman yu naman ing lunus at ing pakalulu na ning Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Pasiag tamu ngeni, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pagkatiwala taya kang Kristo, king kekatang sinubling mebie Ginu, ing kayang mabilug a Santa Iglesia, at ing kabilugan a yatu, kambe ning sablang balayan, at ing karelang pamangailangan. Nga ta sumabi, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ulitan taya pu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban karing sablang Kristiano, i Kristo ya ing maging tune nang Ginu at Dios, a karelang tukyan, panaligan at luguran, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu tipunan nong makapaligid king metung nang tinape at kalis ding sablang Kristiano, ban ding sablang Kristiano mabiasa lang ibat king Ginung midake king metung at metung king nanumang atyu karela, panalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu idala na kekatamu at karing sablang palpikasala ing kapayapan king keyang kapatawaran at bayung bie, ban ipagkalub na karing ing tungkul da ya ing pamamayapa at pamipakasundu, ing matampang pamamaralan, pamanalastas at kapibabatan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban i Kristo parati yang mayakit karing keyang komunidad, malatit maragul, at gawan nong metung mu king pusu't kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginung Jesus, pagkaluban mu kaming panimanman ban akit da ka, balugbug ban damdaman da ka, pusung makatalastas a lugud keka, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. alang sala, ding makasalanan king ipasinut na. Alleluia, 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 alleluia. Ding anghel karing paturuan da, pangburul karing atyu la pa. I Kristong kakung kapanayan mageya, kekayu mu na ne karin Galilea, i Kristo tune pin mageya. Karin ing katawan pepakalulu ka. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu kaming lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, at idala mu kami king tulang alang angga. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo na ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kaming alang tuknang mabie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpun mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu naman pagamu-amu, kekami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apung Seto, ding sablang pari, diakono, relihioso, at deting pakamalan mung anak a tinipun mu kaniting kaurasan, kanita sundu mu lang pabanalan at kakatmuan king kekang kapayapan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawa mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Indu na ning Dios, kambe na ning kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngeni ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu na ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sana kapilan man karing pusu mi at kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa matula taya ngan daun, ume tana ngeni, adala tamu ing lunus at ing kapayapan nang Kristong sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Lukluk ta pu saguli. Atin pung announcement. Muna pu, pota pung gatpanapun, April 7, 2024, kayari ning 5:30 PM Mass, atin tamu pung Parish Easter Party king tennis court. Agkatan la pu ring sabla a makiabe. Malyari tamu pung magdalang pamangan a pisuluan tamu ngan. Kadua pu, deta pung bisa pung kumapang Santiago Apostol Family Endowment boxes. Malyari la pung makipag-ugnayan o magreserba, magpa-reserve king opisina tamu o kaya karing CPC. Proceeds from safe boxes, 30% service to the poorest of the poor, 25% maintenance of church heritage, 20% school catechism program, 15% youth formation, 10% vocation to priesthood and religious life. Katlu, atin pung sakrament ning kumpil king parokya tamu. Keng June 5, 2024, Miyerkules, oras 8 AM and 10 AM. Pamagrehistru king opisina, manbat 8 AM to 12 noon, keng April 13, 20, 27, May 4, May 11, May 18, 2024, Sabadu la pu reta. Requirements para kumpil, edad 9 years old patas, photocopy ning PSA birth certificate, photocopy ning baptismal certificate, Roman Catholic baptismal. Lagyu ding tegawan dapat edad 18 patas at Katoliko. Minimum of 100 pesos contribution balang tegawan. Seminar ding pengari at nung malyari la deng tegawan keng May 25, 2024, oras alas 8 ning abak. Lugal, Parokya nang Santiago Apostol. Ing practice para kumpil, June 3, 2024, oras alas 8 ning abak. Lugal king pisamban, Parokya nang Santiago Apostol. Ingat pu at mipapangadi. Dakal pung salamat.